w ostatnich 10 latach na Górnym Śląsku. I 8. Zobaczę dalej. Na 18 rok. W tym no to teraz. Języki mitu, historii, religii w literaturze na Górnym Śląsku. On pokazuje z każdej strony, jak to mogło wyglądać. Nie dokonuje żadnych ocen. Jakkolwiek zdajecie sobie też sprawę z tego, że trudno jest być obiektywnym. Co znaczy w ogóle być obiektywnym? Pytam teraz serio, co znaczy być obiektywny? Bo często się mówi, nauka musi być obiektywna. Nie trzymać żadnej strony. A da się tak? Nie. Ja to tłumaczę studentom w taki sposób, że już nigdy nie są obiektywni. Nigdy już nie są obiektywni. Po łacinie obiektum to jest stół. Czyli rzecz. Po łacinie obiektum to jest paczka papierosów. Nie reklamuję teraz niczego. Wołgi mentolowe. Po łacinie obiektum to jest telefon. To są rzeczy. Nie można być rzeczą. Człowiek nie jest rzeczą. Dlatego człowiek jest podmiotem, czyli jest subiektum. Jest subiektum. A jak jest subiektum, czyli jest podmiotem, to dokonuje ocen, dokonuje interpretacji, dokonuje ostatecznie również jakichś porównań, zawsze w kontekście subiektywnym. Dlatego prawdziwe myślenie, prawdziwy namysł, który prowadzi do jakiegoś spełnienia człowieczeństwa, to jest myślenie subiektywne. Oczywiście w fizyce, w matematyce, w chemii no pewne rzeczy przyjmujemy jako obiektywne, ale jeśli poczytacie tych fizyków, którzy są jednocześnie filozofami albo antropologami, albo mają taki horyzont też humanistyczny, to oni powiedzą, doświadczenie zrobiliśmy w ten sposób, żeby tak wyszło. Nie ma czegoś takiego jak obiektywizm. Wiem. Musimy przyjąć pewne zasady, musimy przyjąć pewne reguły, bo byśmy się nie dogadali w ogóle. Panowałby straszny chaos. Więc przyjmujemy, że coś jest obiektywne, ale musimy powiedzieć, przyjmujemy, że to jest obiektywne. Ale czy to jest w tym swoim rdzeniu i źródle obiektywne? Nie. Dlatego bądźcie subiektywni. Nie bójcie się powiedzieć ja. Ja tak myślałam, ja tak czułam, ja tak napisałem, ja tak to przeżyłem, ja tak to sobie wyobrażam. Nie bójcie się tego. Nie bójcie się. Tu jest cały problem ze Śląskiem, że my często przyjmujemy takie prawdy, jakie przychodzą. Przychodzą jakieś prawdy, przychodzą jakieś ideologie, przychodzą jakieś systemy, no i my mówimy tak. No jest to fajna cecha, bo jesteśmy ludźmi pokojowymi. Powstania śląskie, czy powstania polskie na Górnym Śląsku są trochę dziwactwem z tego powodu, że Ślązacy generalnie nie biją się. Raczej pracują, raczej wolą życie rodzinne, choć tutaj też trzeba by zrobić pewną uwagę z tą rodzinnością, bo jak słyszę, że Ślązacy są właśnie pobożni, rodzinni, pracowici, no wszyscy są pobożni na swój sposób, rodzinni na swój sposób i pracowici na swój sposób. To nie są cechy wyróżniające Górnoślązaków. To nie są cechy wyróżniające Górnoślązaków. To, co w tym jest istotne, to poszukiwanie tego, co jest naprawdę śląskie. Częścią tego niematerialnego, powtarzam, niematerialnego dziedzictwa, materialne dziedzictwo to jest za oknem. Mamy kamienice, mamy pozostałości po hutach, mamy pozostałości po walcowniach, kopalniach. No to jest coś, czego możemy dotknąć. Oczywiście świadczy o niezwykłym potencjale ekonomicznym, technologicznym Górnego Śląska od lat 80. XIX wieku, może i trochę wcześniej, właściwie do lat 80. już wieku XX, do końca PRL-u powiedzmy nawet, do końca Polski Ludowej. Ale to nie jest to najważniejsze. Z tym nas kojarzą, z zanieczyszczonym powietrzem, ze smogiem, z czymś jeszcze,
z różnymi bzdurami oczywiście. No trzeba z tym walczyć lub nie, ale socjologowie mówią wyraźnie, to są stereotypy. Ze stereotypem się nie walczy, bo stereotyp jest tak głęboko w głowie, że nie da się go wyplenić. Ale to, co jest naszym dziedzictwem niematerialnym, a silnym, a było też częścią tych panów z karabinami w tej historii powstańców, to była śląskogotka. No jedni mówili, no to jest polski, no bo tak pasowało politycznie. Inni mówili, to nie jest ani polski, ani niemiecki, nie wiadomo w ogóle co to jest. No ale my wiemy, że to jest rodzaj jakiegoś języka. Poprawnie dzisiaj się mówi etnolekt, chociaż pani profesor Jolanta Tambor mówi, już nawet nie mówmy etnolekt, bo tutaj słychać tą etniczność jakby. Po prostu mówmy lekt. Lekt. Jednosylabowe słowo lekt. Ale jest to jakaś forma komunikacji, bo pewnie i mówicie, i godocie ze sobą w domu gdzieś i czujecie różnicę mentalną, różnicę, nie tylko, że to są inne słowa, inny akcent i intonation, tak? To jest intonacja zupełnie, ale czujecie, że to jest też troszeczkę inny sposób myślenia, minimalnie inny sposób myślenia i odczuwania i innej wrażliwości. No i to jest to dziedzictwo niematerialne, które też jakoś mamy dzięki powstańcom. No bo wyobraźcie sobie, że ten plebiscyt wszyscy znają, Górny Śląsk staje się częścią Niemiec. Oczywiście jaką częścią? No wykorzystywaną. Staje się kolonią, w której po prostu się pracuje na innych. Zresztą w Polsce było to samo, no ale pomijam ten aspekt. Dalej się to nawet do dzisiaj dzieje w jakiś sposób. Jest to niedobre, ale to jest nasza wina, bo nie bronimy naszego dziedzictwa, również tego dziedzictwa związanego choćby z powstaniami. Nie mówimy o tym szeroko, nie mówimy o tym publicznie, albo to zaciemniamy. Ale wracam do tej kwestii języka, bo ona jest niezwykle ważna. Wielu rzeczy dzisiaj już nie ocalimy. Globalny świat zniesie to wszystko. Nie będzie wielu rzeczy. Oczywiście mamy jakiś renesans w Europie, głównie w Europie, i to głównie w Europie Środkowej, państw narodowych. Ale nie wiem, czy to będzie długo trwało. Nie wiem. Wielu antropologów mówi, że to są takie podrygi, przedśmiertne podrygi państw narodowych. Idzie globalny świat, wy jesteście jego częścią, wy będziecie żyli w świecie absolutnie już globalnym. On jest dobry i zły jak każdy świat. Jak każdy świat. Nie ma świata, który jest idealny. Nie ma czegoś takiego. I dopóki jesteśmy na ziemi, będziemy cierpieć, będziemy mieli problemy, będziemy mieli też sporo szczęścia, rozkoszy, radości, ale też trudnych chwil, bo żyjemy i jesteśmy ludźmi. Dbając o dziedzictwo niematerialne, dbamy również o powstania. Ja to tak też tłumaczę studentom. Czasami mówią, ale no jak? No właśnie w najprostszy sposób, bo to jest coś, co da się ocalić. Zburzą te domy, które stoją tu na tej ulicy. Zburzą je, bo one za chwilę będą tak przestarzałe, będą tak nieekologiczne, będą tak niepotrzebne i tak w nich nie będzie już chciał nikt mieszkać, że będą do wyburzenia. Ale to, co jest w języku, tego się nie da zburzyć. Dlatego najwartościowszą rzeczą są nie rolady, nie industriada i to wszystko, co się dzieje. Bardzo fajnie, że dbamy o to, że interesujemy się historią jakiejś huty, kopalni, że interesują nas powstania właśnie, że chcemy poznać konkretne postaci naszych dziadków, pradziadków. To jest bardzo fajne, ale to też przeminie jakoś. O tym też zapomnimy. To, co żyje, jest ważniejsze od tego, co jest historią. To, co żyje, jest istotniejsze od tego, co jest tylko jakimś zapisem, jakąś książką. Książki też się rozlecą. A nawet te książki, które są elektroniczne, też przestaną mieć znaczenie jakieś. No, kto to będzie czytał? Zobaczcie sobie, ile jest, dzisiaj się to prosto liczy, ile jest wejść na strony, które tam, nie wiem, mają jakieś archiwalia i tak dalej. To jest dla pasjonatów, dla amatorów, dla
ludzi ciekawych, dla badaczy, studentów, kogoś, kto pisze pracę magisterską, doktorską i tak dalej. Ale dla szerokiego grona ludzi to niewiele znaczy. Ale Gotka Śląska jest absolutnie czymś żywym. Jest żywiołem, który niesie to, co jest również historią sprzed 97 lat, czyli prawie 100 lat, niedługo za 3 lata. Nie wiem, czy mówicie, czy godocie. Nie wiem, czy się wstydzicie, czy się nie wstydzicie. Nie wiem, czy to jest trend. Jest to trendy w ogóle? Jest trendy? Parę lat temu to nie było takie trendy, słuchajcie. Ludzie tak się wstydzili gadania po śląsku, że oczywiście to słychać, no, to słychać. I u mnie to słychać i nie słychać, różnie to jest, zależy od emocji. Bo ja miałem niańkę z Lwowa, Żydówkę, więc no, ona mówiła do mnie albo widzisz, albo po lwowsku polsku. Więc z takim pięknym, śpiewnym, polskim zaciągiem lwowskim. Pięknym. Ale też miałem dziadków Ślązaków, którzy z kolei no, zupełnie w drugą stronę. Ale wstydziłem się śląskiego. Tak, no w Mikołowie, słuchajcie, w Mikołowie w liceum wszyscy mówili. No, to był obciach, jak mi wyskoczyło śląskie słowo, ale nie miałem pojęcia, że to jest w ogóle śląskie słowo. No ale przystosowałem się do kolegów, koleżanek i zacząłem też mówić. Dopiero później odkrywałem z trudem, wy już nie macie tych problemów. Nie wiem, czy macie lekcje regionalne, czy regionalistki. Macie takie lekcje? Są takie lekcje? No ale są inne możliwości. Pewnie panie profesor wiedzą, jakie są możliwości, bo to można i na historii, na języku polskim, na innych przedmiotach też jakoś jeszcze zrobić. Ale powiem wam znowu inną anegdotę, związaną właśnie z tym moim takim, już tak wiedziałem, że ten język śląski jest taki ważny. Ja nie mówię gwara, ani nie mówię dialekt, ani nie mówię etnolek, no bo jeśli ktoś rano wstaje i mówi po śląsku, to nie myśli, że mówi dialekcie, żargonie, narzeczu, etnolekcie, lekcie, tylko mówi, no, że to jakiś jest język, tak? Więc ja mówię język, po prostu mówię język i tak do tego zachęcają dzisiaj naukowcy, językoznawcy polscy. Ja powiem wam taką historię. Pojechałem do Wangen na taką konferencję, to jest nad Jeziorem Bodeńskim, po stronie niemieckiej, ale koło Szwajcarii. No i opowiadam tym ludziom, jak to na Śląsku dzisiaj, na Górnym Śląsku dzisiaj ludzie zaczynają po śląsku pisać, na Messengerze piszą po śląsku, zamieszczają posty po śląsku, mówią do siebie po śląsku, tłumaczy się na śląskie teksty. Część tych tekstów są nawet gazety po śląsku. No wszystko jest po śląsku. Audycje są po śląsku. Są telewizyjne. I ja im o tym wszystkim opowiadam i mówię, no spodziewałem się oklasków, nie wiem czego. No może byłem też, głupi byłem. A wiecie, co oni im powiedzieli? Wiecie co oni... To Górnoślązacy, którzy mieszkają tam w okolicach Jeziora Bodejskiego, po niemieckiej albo po austriackiej stronie. Oni mówią, nie ma czegoś takiego. Nie ma. Śląsk nie istnieje. Jest coś takiego w tym sensie, że to jest taki język bardzo głupich, niewykształconych, prostych ludzi. No, byłem sam tam, pozabijałbym ich pewnie, ale byłem tylko sam przeciwko tam publiczności około 100 ludzi. Nie mogłem im wytłumaczyć, że pewne procesy, a one się zaczęły tak naprawdę świadomie, bo jestem o tym przekonany, właśnie po powstaniach śląskich i od momentu, kiedy część Górnego Śląska weszła jako terytorium integralne do Rzeczpospolitej, i wtedy ludzie mówią, no tak, my mówimy jakby po polsku, ale to jest śląski. To jest inny polski. To jest stary polski, inny polski, to jest polski czeski. Mamy dużo słów na określenie kwestii, nie wiem, związanych z technologią,
z pracą, z maszynami, które są z niemieckiego, mamy mnóstwo słów związanych z uczuciami, z kolei z czeskiego mamy mnóstwo słów, z jidysz, tego też nie wiemy. Mi się wydawało, że to jest normalne, że wszyscy na całym świecie wiedzą, że język śląski jest czymś. No potem mnie tam pocieszali ci Bretończycy, którzy tam po bretońsku mówią, albo ludzie z, nie wiem jak się mówi, Asturianie, tak? Księstwo Asturii, to północno-hiszpańskie księstwo Asturii, które jest częścią oczywiście Hiszpanii, ale tam wielu ludzi dzisiaj się, tak jak wy, kompletnie zapomnieli, jak się mówi coś po asturiańsku. Mówią po kastylijsku, po hiszpańsku. I uczą się od nowa. Na to zjawisko dzisiaj językoznawcy mają nazwę, ona jest to słowo bardzo mi się podoba, to są neomówcy. Uczą się języka od zera. Nie znali asturiańskiego, nie znali katalańskiego, nie znali bawarskiego, nie znali tam jeszcze jakiegoś języka i uczą się od zera. U nas to zjawisko występuje na Kaszubach. Z jednej strony Kaszubi mówią, no